Seulawat beriring salam kita aturkan kepada baginda yang mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana oleh beliau yang telah merubah wajah dunia dari alam sembah berhala kepada alam sembah Allah Subhanahu wa Ta'ala, dari alam kebodohan kepada alam yang penuh dengan ilmu pengetahuan agama. Rahmat dan sejahtera juga kita aturkan kepada al dan sahabat beliau sekalian, yang mana oleh para al dan sahabat yang telah membantu perjuangan Rasulullah di bawah satu panji kalimah, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Rahmat dan keampunan juga kita doakan kepada ulama, baik ulama mutakaddimin atau ulama yang muktabar, yang mana lé Allah Subhanahu wa Ta'ala mantong neukeubah sidroe sapat teuk di ateueh donya nyoe. Kata-kata takzim penghormatan saya pertama sekali kepada Bapak Keuchik Kota Lhokseumawe, Tuha Beuet, Tuha Lapan, perangkat desa, pemuda dan pemudi, dan juga yang saya hormati Teungku Imam Kota Lhokseumawe beserta perangkatnya, dan juga yang saya hormati Bapak Kapolsek beserta jajarannya, Bapak TNI, tokoh masyarakat dusun, dan juga yang saya hormati kepada kepala ataupun kepala pengajian yang ada di sini, dan juga yang saya hormati kepada Teungku Mus Sulaiman yang barusan mendoakan buat kita bersama. Semoga apa yang kita doakan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan istimewa penghormatan saya kepada seluruh para pecinta kebaikan, hadirin hadirat yang telah hadir pada malam yang berbahagia ini. Pada malam yang berbahagia ini, saya pribadi sangat istimewa, yang mana telah mengundang saya sehingga hadir pada tempat yang berbahagia ini. Karena lôn tuan lagée nyoe juga tiep-tiep malam kadang na acara perpisahan pengajian di tempat lôn tuan. Jadi, meurokon lôn tuan peugah haba, ikeue mawa-mawa, ikeue ureuëng inong balée, ureuëng-ureuëng hana muphom. Na padum minét peugah haba, ka jak woe. Cuma lôn tuan malam nyoe lôn peugah haba ikeue calon-calon. Ikeue ureuëng peue, ikeue ureuëng nyang hana buet. Cuma meunyoe mawa gampông tapeugah haba, meucok uroe bak goe teumula, mumpau, jak uli. Ya, cuma malam nyoe lôn tuan satu kehormatan besar. Lôn peugah haba ikeue ureuëng carông. Mantong usah ikeue ureuëng carông. Kadang bukan bangai baru ini. Ada, nyoe kan ini. Ureuëng carông nunjuk. Yang pertama, lôn perkenalkan diri, lôn tuan lôn najih nan singlé daerah nyoe. Kayém jak-jak sibak los. Cuma ulôn droe nan perhati. Ya, nan ibu sibak los nyoe. Nan minta wajée dalam gudang, bak mé laôt nyoe. Hana gampông lôn tuan di Syam Era Bayu. Meunyoe ngon lôn seumawé ka na sindih. Watèe lôn kalon uroe nyoe, pemuda-pemuda Lhokseumawe, pemuda gurèe lagèe peugah lé Teungku Imum. Watèe masa-masa Teungku Imum jameun ka lagèe nyoe pemuda Lhokseumawe, halang-halang Lhokseumawe, itèe kaphé. Nyan, itèe kaphé, hareulan laén yo ka hareulan Lhokseumawe. Kai peugah hareulan Lhokseumawe ka jeuet nyan, hai jeuet karat jih. Ya. Tapi mereka-mereka hana lé. Karena mandum-mandum adanya adalah peuseutôt hawa nafsu dunia. Jameun kadang-kadang hana soe nyang arahkan, maka terjerumus dalam program bebas, dalam mabuk-mabukan, tapi barasa bak malam nyoe, nyoe ureueng nyang ka geusucikan diri, leubeh-leubeh sambil geutanyoe menyambut bulan suci Ramadan. Jadi, geutanyoe nyoe, nyoe ka lôn tuan rasa cit ahli-ahli keubaikan. Ureueng nyang deungoe-deungoe peungajian. Karena peungajian uroe nyoe, kamoe-kamoe teungku nyoe na ka turun tangan. Jak seumeubeuet rata sagoe ka. Sehingga lôn tuan uroe nyoe rata keudè kupi ka seumeubeuet. Bak kupi Cantôi Keumang Blang, bak kupi Nanggroe Banda Aceh. Lam warong kupi ka jak seumeubeuet, tapi na ureueng 'oh watèe beuet geuteubiet keudè kupi. Watèe ka lheueh beuet, geutanyong kiban ka lheueh beuet, ka jak keunan. Meunyoe teungoh beuet saja jak. Sang lôn tuan rasa kamoe gurèe singoh uroe kiamat sang ka glak ngon Allah. Meunyoe lagèe nyoe sistematis kamoe seumeubeuet rata lorong. Nyoe lagèe lorong nyoe. Nyoe bukan teumpat beuet. Teumpat kuda honda. Tapi kana peungajian. Lam warong kupi, bak TPI nyoe, bak binéh phon, bahkan na lôn saran lom, peugöt-peugöt lam phon ju. Nila mita bang. Lé bang geupeugah, "Oh man, nunggu ilong kulit jak bak beuet." Tapi-tapi sibok jak bak laôt. Oh, na peue tabuat lam phon. Ubé thok dulu. Ada ureueng hana jak beuet macam alasan peugah. Saya lôn ramé that lôn beuet. Saya hana deuh klang goh malée, bungku 6 liter pih na. Hana jak 6 liter pih na. Takong tanyong deuh bah manoe junub, malée deuh. Meurumpok ni hana deuh goh klang, malée meunayah tuan na. Meurumpok maluatan. Ya. Jadi, uroe nyoe bak tapeuseudeuk buet, that. Maka kamoe-kamoe muda, kamoe-kamoe gurée turun tangan jak seumeubeuet rata peulosok, bahkan lam rong keudè, lam keudè kupi ban saboh nyan. Tapi, neutuah rasa lagée lôn nyoe sang ka dinoe karyawan. Lé kan? Nyang bahé dah peugah bang, daftar-daftar keunoe bri. Ya, bang pada dulu kat Troyo, awak ujong di kan. Maka nu nari kan. Karena lôn tuan lôn ngaji kan, dia ureueng droe cit, ureueng Mekah. Droen ureueng Mekah rokok, lôn ureueng Mekah keumasin. I, peue keu tunda jameun. Pernah jideuh lé Haria jidong. Hah? Teuka deuh Haria, luwong lé keumasin. Teuka kuasa woe bui mudi, keunan nyang buka duit. Hah? Nah, hai ka talanggar aturan gob. Ka tarék keudè kadang peue jalan gob, kon melanggar aturan, aturan negara, aturan agama. Amseuet nyang até keunyoe. Keunan teuh ubah lam kitab fiqah, amseuet buka bubong di jalan. Nyang ka hareuem mengganggu jalur jalan. Hana teuka nyoe ka wajar udah ka. Geuladong ka meunan, bubong WC jadi jalan. Di jalan bukan. Nyan teudaja, bukti tu kitab layanah je nyang hareuem. Biru tu, oh, kicok jalan. Alasan ka nèk wakaf jameun. Mau buat nèk lôn wakaf jameun. Nèk itai nyan. Buat PD je tu. Apa bisi si bang blang. Rombong, meunoe bukai ureueng nyan. Ha? Ka peugah nyang jalan nèk lôn jameun. Jalan nèk teumpat dah. Jadi nyan ada-ada lagèe nyan, nyan takurangi. Maka bapak-bapak sekalian, pemuda-pemuda sekalian, utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Tuntut ilmu lé gata dari ayunan hingga troh bak liang lahat. Nyan peurintah agama nyoe. Jadi, mita ileumèe nyoe hana batas waktu dan hana batas usia. Mulai tanyoe dari ayunan hingga troh liang lahat. Lam ayôn mita ileumèe. Siapa yang jadi guru dalam ayunan? Nyang keu ureueng chik inong nyang gaéb. Nyang geuh teugantung mak, teugantung nyang gurèe. Meunyoe gét ka mak, mak kamoe jameun, nyan watèe beurati kamoe ngon la ilaha illallah. La ilaha illallah. Nyan kamoe jameun. Kalimat thayyibah payong pagi. Aut model mak-mak jameun, teubiet model mak barô. Duek kudu daidi. Lagoe Siti Sima Daud. Di watèe ka rayeuk, jak seutôt Ma Daud. Peugah teuh bèk pacaran bebas. Laén kon ka geupeugah Ma Daud. Jadi, tuntut ilmu nyoe dari ayunan hingga troh liang lahat. Phom-phom lam hadih nyan, hana batas nyang mita ilmu. Bèk jeuet keu alasan, nyoe ka tuha teungku. Teuh kuduek, ka ék kolesterol. Teuh kujak, ék reumatik. Nyan meunyoe nyang pakat beuet, ék reumatik, ék kolesterol. Tapi meunyoe pakat cok BLT, nyan hana kolesterol. Nyan keuchik-keuchik tumbok. Hai bak, bak bing kala. Teungoh geudong keuchik, mang peuruet bak dapur, mumang keuchik. Nyan keuchik payah boh, payah keuchik tanyong muda-muda. Nyang gèt juga jithon tu. Lalu mantan bijung taboh tu, bela rapat nyan teungoh bebe. Nyan taboh keuchik dunia. Ya, keuchik nyang lagèe agak-agak, tapi na hôi dia. Gata-gata di. Maka geutanyoe bak mita ileumèe hana, dari ayunan troh liang lahat, meunyoe keu lôn dali talkin nyang keu nyan tadi. Liang lahat, pat meurunoe soe gurèe, nyang keu lôn talkin. Walau na seubahagian ureueng, oh, talkin jak peurunoe bangki. Bangki, bangki manoe. Geutanyoe manusia nyoe maté, masih ada proses selanjutnya. Meninggal manusia yang bernyawa, ada tanggung jawab terhadap Allah Subhanahu wa Taala. Pajan rasa tanggung jawabnya? Lalu apa? Nyoe donya nyoe, nyoe. Peureulèe beukaya. Lam donya peureulèe keudè, beusaboh toko, beusaboh ri, wadah geutanyoe. Nyan lam donya, tapi watèe abéh umu, kon nyan nyang tapeureulèe. Mungkin lôn tuan ingat lam tasawuf juga, ngon di lhèe macam. Nyoe diingat nyoe. Lhèe macam ngon, taeu toh nyang paleng seutia. Nyang peurtama ngon harta. Na seutia harta ngon teuh. Na nyawöng lam tuboh. Poh 3 malam geutanyoe abéh umu troh malaikat maut jak cok nyawöng geutanyoe. Nyang keu poh 3 malam harta rhot mulai. Meunyoe masa teuga ateueh meunyoe na péng, hasil maksud nyang ditujukan. Tapi di saat geutanyoe ka abéh umu, harta nyan berpindah tangan. Keu soe rhot harta? Meunyoe bak surah suami nyang meuninggai, rhot keu peurumoh. Meunyoe ayah nyang meuninggai, rhot keu aneuk. Meunyoe na aneuk ka jeuet rhot keu aneuk. Meunyoe hana aneuk ka rhot keu waréh, rhot keu abak. Meunyoe hana inong, pih mantong jeuet nama wali. Bak meuninggai lakoe, harta leupah le, keudè leupah le. Aneuk hana sapeue tan, nyang na peurumoh sidroe. Peurumoh pih mantong muda dak ubak. Tanyoe ka keunong muda tu. Mudah-mudahan di tanyoe dek nyoe nyang andai kata lôn maté ka koi laén ko. Gèt bang. Oh gèt. Gohlom maté ka ibreh laén. Tapi beli tahu lah bodoh, hai koi laén. Pakai tanyoe gèt nyoe bang. Peugah ngon-ngon lé. Gok dong ka keunong muda ka payah ko di dumpo ka payah ko. Oh, bahaya ureueng inong uroe nyoe. Tanyoe dak meukat. Ureueng inong juga agak berat. Iya, toke laén. Lam detik nyan geutanyoe beubina umur, harta huköm laén. Beurah keu peurumoh. Meunyoe ka tuha ka jeuet peurumoh nyang laén, tapi meunyoe tapeurumoh, tapeubah peurumoh mantong muda. Ka keuheuet keu peurumoh. Harta geutanyoe banting tulang peras keuringat peurokon tiak usaha, gak bak tausaha hana taseumayang, hana tabah ka hana puasa, harta keu peurumoh. Peurumoh nyang laén. Ban tawoe malam Jumat, karena setiap roh kawoe rumoh. Ban tawoe malam Jumat, tiap tawoe rumoh. Ban taeu bak spring bed, ka muéh gak agam laén. Ban taeu misel paraya. Nyan ban taguring ngon deung, ka ium di agam laén. Tanyoe ka tajingok bak jendela. Taneuk gui agam gob hana jeuet, ka jeuet keu burông tu. Taneuk treun lam gamba. Asli baca Yasin, rot guroh tu. Kamoe nangis. Harta sekian banyak. Keudè cukôp le, rumoh ruko-ruko cukôp jai neuheun. Apa tinggai kenangan? Hana seutôt sajan tu. Eh na seutia. Eh na nyang ulang tuboh. Hana meuleueh-leueh roh nyoe. Ah, watèe abéh umu iba harta hana. Mandum tinggai kuari. Mandum tinggai kapak. Eh, sakét minyak tahu dah. Tinggai kaneuk. Tinggai keu peurumoh, bèk leubah meunoe peurumoh, bèk laén. Watèe masa udép tapeusan nyoe, tinggai-tinggai lôn hai dek, ka khauri tiga, tiga. Tiga pemilu tiga, tiga khauri. Nyan tiga hari ka aneuk. Nyan kai gabong khauri nam peuet boh. Molod, akikah, kawin jih. Kheun bak mungkin-mungkin meudoa, ya, ingat that, ka kupinya awai. Nyan molod, buku khauri hai, molod, akikah, thon nèk, thon chik, ada buku kai bok na. Ila ko buah sagoe nai. Nah, buah sagoe, yang dah. Malah na buah, nah, buah, ini buah. Hah? Eh, na seutia. Nyang geuyue, Bapak Ibu sekalian, adoh meutuah bèk tamabéh dan mita harta, harta hana seutia. Eh, na seutia. Eh, na nyang lam tuboh. Lheueh nyan harta berbisa menjadi kenangan. Tengok di alam barzakh. Nyan di saat nyan keuh tanggung jawab terhadap harta. Inang keuh baru tahadapi pertanyaan, "Man rabbuka?" Siapa Tuhan kamu? Soe Tuhan gata? "Man nabiyuka?" Siapa nabi kamu? Baru teusadar tu. Oh, meunyo nyan pertanyaan, keuhai dijaweueb. Ureueng nyang kutéh peugawée, siribèe boh pertanyaan. Bah siribèe jih jaweueb. Nyan teungoh sadar. Tapi meunyo geutanyong lé malaikat, teungoh na akan huru-hara, tapeue jih jaweueb. Lagèe nyang lewat nyoe dari Bumblong, Pak. Apa dasar negara kita? Oh, padahai menjadi lah, ada nongkrong. Balik, balik, padahai, meunyo apa juga beliau, karena itu tak ada, ada boleh. Apa sila pertama? Balik buat dong dia. Mungkin sila jengek. Anak itu pukul ketuhanan Yang Maha Esa. Pokok ya tu. Nyan ban geutanyong laôt. Nyang bri jawaban taéh laôt. Kon lah tidak. Tapi nyang bri jawaban taéh laôt, nyan keuh amalan teuh. Lam donya menyembah Allah, lam donya puasa, lam donya boh jakeuet. Inilah nyang bri jawaban. Tuhan aku Allah. Terakhir tanyong, "Man ikhwanuka?" Soe saudara gata? Oh, jadi jaweueb, apa mai? Apa genteng ni? Nyan lam donya. Yang dimaksudkan siapa saudara kamu? Muslimin dan muslimat. Meunyo meukaru sabe tetangga, sabe-sabe meukat karu, nyoe hana dijaweueb. Kadang sabe-sabe meukat karu. Mungkin ingat keu nèk tuha. Meunyo bak banduri, dengki bak meukat. Jamoe. Ma bak lôn sa, na peue minum, na peue tahu, bah. Na lagu tapusi gob dua boh, ka teubi teuh sét meukat. Meukat. Tahu kampung nak meuteutép kan. Ka jak bak gurèe-gurèe, keudè lôn ka sakét. Ubat ya. Pakon sakét, ka ikeunong lé awak muka gulèe jih. Awak muka gulèe keunong. Mungkin. Meja baru na awak sakét keudè, gurèe. Nyoe contoh-contoh juga. Maka geutanyoe meunyo tapaké sabe keudroe, sabe-sabe muslim, sabé lorong, sabé gampông, sabé teutangga. Nyoe hai tabi jaweueb, teungoh neutanyong lé Allah lam kubu, "Man ikhwanuka?" Toh syedara kamoe? Hai tajaweueb. Maka buet. Nyang lagèe nyoe satuan keudè, buet. Meunyoe sampéng keudè nyang beuki, hai tajaweueb. Bah jaweueb, beupai seupôt. Ho seupôt? Lam tanoh dasar keudè. Tarék keu seupôt. Pakon? Kana tanyoe karu ngon sabé keudè. Jadi beukompak. Oh, kai muka ka lagèe lôn lagèe gob, pak lagèe ni. Gob lé muda. Itu muda, muda itu. Nyang barang ikeu lôn pi dalam dah. Jangan ikeu. Dai juga, na dai pun preh kok jual udang. Preh, preh kok ya, cok. Itu ni nyang muda itu barang, wah, untuk apa kok nak ujak dalam udang rawan. Oh, udang preh kok ya, cok, barang. Sampai ibu kok jual udang. Langsung di bola udang. Pada dalum, dalum, banyak preh kok ya, cok. Meunyoe peureulèe lagot, peureulèe modal. Bèk 15 juta peureulèe kaya, 100 juta peureulèe maju. Nyan maju, nyan kiyô, bak jamoe lam ka. Nyan payah muka. Jam dahi daerah lôn ni. Ngeuleuh jamoe. Ya? Nyan ban jadi. Maka, nyoe mandum-mandum ka geuatoe lé Allah. Aku keucewa nyoe. Nyan ija balong di Muntam, nyan lubi ubat dari muka. Memang tiga ija, aku tahu dia. Nyan na balong di. Jak iroro, iroro jak. Atau bui ro, na bui ko. Nyan memang tiga lagu, tapi ni. Ya, nyan di tengok. Nan, kesimpulan ni, nan setia harta. Ini memang mawe. Ka hana lagot dah ini. Karena salah saboh neupeugah Allah cinta keu donya, watèe hana lagot susah. Susah hana lagot. Bang duek beungoh tahu. Teupok pih tahu, coro pih tahu. Murit digigit tu. Hana lagot dah ini. Latong muka, muka bang sampah, dah tek-tek bro. Na abéh bang sampah dan meureutek keudroe, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Teuntèe wah nan kali ka meureutek beliau. Nyoe gai jak balo, nang ku tahu, tahu ku tahu nunggu. Pane na hana can beliau. Nyoe payah bawa bini lom, pok dah bawa. Nah, pok dah, anak bu, dapat. Hana lagu, lagu keempat. Hareuta nyoe cit memang sifeuet jih seumeutara. Uroe nyoe taeu kaya, uroe nyoe na suria, memang ka lé. Karena donya nyoe ibarat bayang, bak taeu na, tapi harapan palsu. Geukaya that di lôn mawé nyoe. Nyang paleng kaya geutanyoe lôn mawé nyoe. Na seutia hareuta keunoe. Nyoe na tuboh. Watèe ka maté, hareuta hana seutia, bèk ilèe ka maté, mata udép mantong ka sakét peunyakét, hana seutia lé. Mungken nyoe kaya that, ka sakét teuh, gula 1000, darah 1500, kurang tujoh lom juga ié cok. Ma ié putera dak hareuta. Ié jiha, jiha lé rumoh tu. Nyan jinun teh. Nyan jinun teh, nyan babah bui, nyan kuplek nyan. Keudè hana lé makna. Tanoh dak hana lé makna. Makanan terakhir hanya air putih. Nyan bak ilèe maté teuma masa udép geutanyoe hana yôh lé hareuta. Pakon hareuta ditinggalkan tanyoe. Nyoe inoe seutia hareuta. Nyang keudua teuh, inoe seutia lom, aneuk ngon peurumoh. Inoe seutia aneuk, inoe seutia peurumoh. Ya intat bau. Aneuk inoe seutia, ya intat bau. Peurumoh inoe seutia, ya intat bau. Hana saboh peurumoh nyang lheueh tiga mau aneuk. Walau bak dayah takheun, dek na sayang keu lôn, na cinta keu lôn, ilôn bang cinta keu lôn sidroe maté. Nyan di watèe maté lakoe takheun rot dua boh, hôi jak peurumoh, beutôi tu. Hai do, bingung keu lôn saboh rot lakoe ngon sapat lakoe, beutôi tu. Na seutia peurumoh, na seutia aneuk. Ya intat bau. Watèe tanyoe ka jipong ni alam barzakh, ka tanom lé geulimong ka geupeugah geuplè ié, beudôh aneuk peurumoh, baru teurasa, ka iwoe aneuk, ka iwoe peurumoh. Nyan meunyoe na ijak, kadang-kadang ladôm aneuk nyang na iwoe. Tanyoe jeuet-jeuet dak muka. Telepon lé adoe, hana pang woe. Nyoe ayam ka brat, padum paték. Ka paték kah lé, teungoh lé lagot di keudè. Nyoe ka keuneuk ngon gang, ka paték ju. Kupah yo, kubi péng kok berarti ayah. Ipupah jih hai woe, kok kubawa kai. Hah? Itelepon lom lé ureueng gampông lé, adoe abang ka hana lé tu. Jeuet tuan bukan man, nyawa keu bak Tuhan tu. Nyan meunyoe ayah meuti jiôh, nyan tauhid, tauhid, tauhid kau. Ya? Lagèe Husein meuninggai, meutanyoe meuninggai, rumoh na. Meunyoe geutanyoe hana dari, ya, ka lheueh hana dari, hana péng lom. Nyan watèe meuninggai geutanyoe lakoe peurumoh tauhid kok kau. Hana di mana peugah iman Tuhan cok pulang, Tuhan udép, Tuhan cok pulang, kalau hana dari lakoe. Nyan meunyoe dari ganteng lakoe kaya beutôi ni. Bèk neumoh hai cupo, hana kumoh, hana kuleueng asau. Nyoe rupanya sôk udép ka geucok lakoe lôn, sabab dari. Ini cangkring kau mimpi, ha. Ikheun lom bang mungkin ada peugah man Tuhan ka troh watèe geubi keu lakoe lôn. Hana meuri. Iklik na uroe phon ka na kayue gob klik. Ka mawa jih ka klik, klik, tengok klik, gob klik. Ka na meudi lakoe. Bahaya that nyang kue ngon nyang dari lôn dan dari. Lheueh na dari, hana péng lom, kong teupat. Ka hana péng, na dari. Badan raya panyang, putéh kuneng, ôk pigoe, nyoe ka bithèe raya, hitam kring. Ya, na ulôn puyôi. Bang ulôn puyôi meuti. Nong dah meudali, nong dah meudali. Rupanya kan kau, mak, bang, hantu. Nyan ban dong pok rumoh. Ni tanyoe ita-ita kling nyan meudauri diri. Teudah na udah baru dah lôn jeureumèe deh. Cocok. Nyan nam nyan kubu gelom. Mai tiep ureueng rot. Bukaya, yu. Bui tambah tadi di urau. Mai tambah nyan, lagu sibai teungoh di urau. Mai tambah paléh tapi. Nyan kau buhong di dalam main. Hai dah main. Ya, ya, nyang meunan ni. Na seutia aneuk peurumoh. Dah kau, kaya kau. Nyang keunan nyang paleng seutia, Bapak, abang-abang sekalian, ilmu dan ibadat. Nyoe nyang paleng seutia. Na seutia ilmu, hubungan geutanyoe dari lam donya, lam kubu bahkan hari kiamat, nyoe hubungan geutanyoe. Jeuet hubungan, laén hana. Tamita péng dari seupôt tawoe rumoh, dari rumoh dari seupôt tawoe rumoh, malam bah-bah hana bak rumoh. Watèe nyang ka pabéh mita hareuta, jeuet hubungan. Bak tapike keu aneuk takorupsi. Bak tapike keu peurumoh gara-gara korupsi, demi ka tamong peunjara gara-gara aneuk dan peurumoh, watèe maté teuk, ya ita nyang uruk. Peuleueh pejabat hari ini masuk penjara gara-gara peurumoh. Ini jawab lagèe nyang kadang. Beda urut dari drop lakoe lôn sayang ku. Di KPK, kai kusok bajèe oranye, kai boh gari. Di periksa harta, harta lé bak peurumoh. Dah didik mantong saboh nyang jideungoe. Ilok tinggai 800 ribèe. Ilako lok selalu. Buet, buet. Tamong penjara gara-gara istri. Tamong penjara gara-gara anak. Tapi gara-gara aneuk dan peurumoh, na seutia. Na, ya ita bau. Ini Nabi Adam na. Mangat peugah haba na ureueng nyoe. Nabi Adam pernah geupeuingat aneuk watèe keuneuk wafeuet. Neuk keuneuk jak ilèe, ayah neuk peugah nasihat terakhir. Jak dan neuk. Neuk, nyoe terakhir ayah peugah bak gata neuk. Nyoe lôn peuingat bak gata na peukara. Neuk, bèk sagai-sagai lam donya nyoe neuk mita seunang beuh. Meunyoe ingin mita seunang neuk, uroe akhirat. Ilôn hai aneuk, ka lheueh kumita seunang uroe idéh lam syeuruga, tapi kareuna lôn ka geupeubiet lé Allah lam syeuruga, lam donya. Maka udép lam donya neuk, dak peugah kaya that, dak jabatan nyang strategis, teutap udép susah neuk, bèk mita seunang lam donya. Nyang di lam donya nyoe, cit konsep susah. Hana ureueng lam donya meuseunang. Geutanyoe bak taeukon. Peue seunang droe nyan, keudè na lapang boh muka. Rumoh na peuet boh muka nyan. Tadi udah deh. Nyan na moto mewah, maupun na rumoh mewah, tak ada seunang. Tapi konsep dunia tidak usah. Meutanyoe sagai ka na, sagai ka kaya ka seunang. Padahai hana teupeu lam ulèe gét, lagèe keuneuk pot tuha. Peue susah ureueng kaya. Nyan, nyang keunoe bak lam kitab. Lam kitab na sidroe ureueng kaya, hai deungoe geuh. Hai deungoe ureueng kaya nyan. Ulôn ureueng le moto. Meunyoe gohlom woe moto, hana geujak éh lé. Lé po lé keunoe, kiban hana ka trok. Ka trok, meunyoe hana trok, hana ku éh lé. Han deungoe geuh, beurako éh lam dang. Han deungoe geuh. Meujak droe nyoe laôt. Geuh turun gasien lam uroe éh, lam noe teutukoe geuh. Deungoe meuroe-meuroe. Broe, deungoe na lumpoe keu bôk na tujoh boh nyan, bôk lam kota. Pajoh lé engko droe lam deungoe lumpoe droe. Tanyong peue na lumpoe bunoe, bôk droe lam lumpoe. Aku bina apa, aku buka. Padahai manjaga mau tahu apa ada. Jadi, geuh lé ureueng kaya nyoe, rupanya deungon seunang kon bak kaya. Tapi bak harmoni ngon keuluwarga, tapi gobnyan udah bloe harta, baleh bloe harta, baru deungon ulama. Rupanya hana lé harta. Artinya, walau udeb kita nyoe dalam keadaan le ekonomi, dalam keadaan kaya, udeb susah, mantong nyoe sagai. Leubeh göt ureueng gasien. Péng dan geujak ngon tangen, tapi gobnyan harmoni ngon ureueng inong. Wah, harmoni ngon. Inong dan jak u glé nyan, kan inong na glé ngon blang. Beutôi ureueng mawa-mawa jak u glé ngon lakoe. Cukup, cukup galak ngon lakoe. Utai kayôh nyang kayôh tangen glé, glé dua ngon lakoe, cukup seunang galak. Cuma lakoe, lakoe leupah raya saboh keulompok. Memang sagai raya kuman. Wah, kuman. Peugah haba keudroe di lakoe teubiet roh hana mata hana dhek. Rupanya penumpang badai ko. Tapi na ureueng nyang ka lam moto mewah lam jero seupah keudua, meupaké keudroe. Rumoh jak lakèe jak kuliah, lakoe jak lam rumah jindui. Bukan dua gerak gula lam moto. Artinya, punya kekayaan yang mewah, tapi tidak menjamin kebahagiaan dalam rumah tangga. Nyang keuh neupeugah lam tahu, tanda ureueng bahagia lam donya, göt ngon rumah tangga. Weh, mama nyang ureueng inong. Nya, nya ureueng inong ubat tu. Meunyoe ureueng inong nyoe hana pak, nya hana pré-pré gula tu. Kita ada ureueng agam dah, bukan bak kedai kopi na woe. Bukan buah na woe, hana pak. Saya bak woe kai darah tu. Lu kujung nan nak. Duek keudroe keudè kupi, dak tatrok keudè, meuda di luwa, hana kuasa di luwa cuci. Di luwa mana cuci, bak daerah cuci, kan. Rupanya masalah ngon keluarga. Dia memang. Mungkin Nabi nyan peringat. Tanyoe lam rumoh tangga peugah. Ngon peurumoh tu lagèe aneuk miet. Tapi luwa rumoh menjadi pria jantan. Di rumoh meunyoe ureueng inong lagèe aneuk miet. Lagèe aneuk miet nyan, aneuk miet kiban keu dia lagèe. Tapi meunyoe luwa rumoh, pria jantan. Nyoe kon di tanyoe, di rumoh pria jantan, tapi laén ka kon. Jenderal jeuet di luwa rumoh. Tapi meunyoe lam rumoh hana peugah jenderal. Na peurumoh talo tu. Talo tu. Lalu Pak S, lalu ibu. Jadi peugah na lom. Kan contoh. Tahu lah rakyat kan? Ya, artinya korban. Kenapa beliau korban? Gara-gara ureueng inong. Padahai pangkat sangat strategis. Siapa teruskan dia dalam jurang yang sangat dalam? Akibat istri. Ureueng inong baik-baik maya. Jenderal di luwa rumoh, di rumoh hana pun jenderal. Lalu ibu. Nah, ibu lalu dah tajak luwa, ya, prak na buah. Watèe rumoh hana dia prak. Igoe panon. Wagoe gong panon, ka beutôi-beutôi tu. Hai, beutôi, hai, dah beujoh warong, ya. Jadi, hati-hati ngon ibu. Nyang jih peusan Nabi Allah Adam geupeugah. Nyoe lôn peuingat bak gata, nyang peurtama bunoe, bèk gata seunang lam donya. Nyang keudua, hai aneuk, lam donya nyoe, aneuk, lôn peugah bak gata, aneuk, bèk sagai-sagai lam donya, aneuk, ka patéh haba ureueng inong, boh. Tanyong lé aneuk, maka ayah hana patéh haba ureueng inong, mak lôn ka ureueng inong, ka deungoe lé muka. Nyan gara-gara ureueng inong mak kah teubiet lom lam syeuruga, na lôn. Rupanya Nabi Adam pengalaman pahit teubiet lam syeuruga gara-gara ureueng inong. Siti Hawa. Karena nyang jaga lé Iblih phon Siti Hawa. Beutôi. Na peureulèe droe keukai lam syeuruga? Peureulèe, meunyoe peureulèe, pajoh boh khuldi. Pajoh teuk. Geupot boh kayèe, watèe teubiet, watèe geupot boh kayèe, teubiet geutak. Ya, contoh Nabi Adam. Pajoh Nabi Adam. Ya, ka keuh geucekak rukung lé malaikat. Nyang keuh aneuk ureueng agam peugah ka meugatot rukuk, ureueng inong ka hana, putra efek ureueng inong, geubi hé sibuleuen tiga. Pakon? Geutah khuldi. Mam nyang geutanyoe ureueng agam geubi hé lé Allah. Sang sigoe simak sigoe kosong si. Jadi ci ureueng inong geubi kan kosong si. Dum hana geubi hé kosong si. Peugah umat laén kuing, peugah umat, uroe nyoe hana Jumat beuh. Hari Jumat kamoe hé. Untông di Hawa, maka efek jih meunan. Maka geupeuingat hai aneuk bak lam donya nyoe, hai aneuk ka padé haba ureueng inong kah? Pakon kana aneuk hai aneuk ka padé haba ureueng inong? Gata bahaya lam donya, bahaya akhirat. Le that-that pejabat-pejabat hebat uroe nyoe terjerumus dalam jeruji beusi gara-gara ureueng inong. Mandum gara-gara ureueng inong. Geutanyoe kadang droe tasôk bajèe reuteuek, bajèe seuruba 5.000, ureueng inong hai deh. Seudari abah mak meugah nyoe, kajak keunoe pulo bajèe barô. Ban abah bak kinan keuh. Deuh. Hai deh. Seuruba 5.000, seuruba 50 bak Surya, péng di sendang. Han tabloe, iklik, han tabloe, iwoe bak mai. Bak tapike sigoe minggu hana pai, bahaya. Nyang keujeuet teujeureumoh ureueng, nyang keujeuet bèk tadeungoe-deungoe haba ureueng inong. Ureueng le utang uroe nyoe, le jak kredit pakat, bak beutôi haba ureueng inong. Ih, rumoh keurôi, bèk lé rumoh raya keurôi. Deh, lam rumoh bui, gamba lé rumoh raya. Bahkan na nyang inong nyang jaroe ijak bak sultan. Gamba rumoh beuboh, meunyoe keulakau. Digamba teuk 50 kali reutôh. Sama 15 boh. Lakoe muka balok. Meulayeue ngon tahu-tahu, ijok gamba teuk boh. Tapi raya. Bang, nyoe na keuneuk peugah haba, haba serius ngon cut bang. Göt, kupike putra serius. Kupike nyoe jumbai laén waktu, kok serius pada deungoe nyoe. Nyoe meunoe lôn peugah serius that ngon babang, hai taéh lé rumoh buet. Hai taéh jak di hai koi lé, mang kiban man, ngon geuh ka lôn jak u sultan, lakèe gamba, oh, bri, oh, gamba, bang geuh gamba 50 kali reutôh. Bang geuh gamba, pai rubah, darah, stroke geuh maté. Nyan gamba geuh ka maté. Boh nyan nyang bak rumoh, hamba bahaya, bahaya. Di bèk that deungoe, teudong utang nyang bangkrot ureueng bak keudè, gadoh bloe lift rumoh. Bloe lift pih han, hana sapeue pih. Lift online. Lift online, silop iklan online. Ha, tah bijèh online. Na beh modal ureueng inong watèe that itu meucah. Itanya udah mengulur bèk karena kalau-kalau lah. Mangko bahaya ureueng inong. Bahaya. Jadi meunyoe that geutanyoe haba ureueng inong, patéh ureueng inong, bahaya. Maka kiban cit udép seudeurhana, keumbali uroe nyoe peurumoh dan aneuk bak agama keumbali. Maka meunyoe tapatéh haba ureueng inong geutanyoe, nyoe hana peunongka nyoe. Bangkrot teuh. Peugah ureueng inong lé, kaya singoh hom lah, tabloe moto. Nyoe gohlom lari dan muka ka keunong Pajero. DP 3 juta. Tiga-tiga tu, bukan nyan, bukan moto, 3 juta. Gimana muka? Utang na, kredit na, rumoh lam kredit, ié lam kredit, aneuk-aneuk lam kredit. Tapeugah teuh hana ribungkak, pane udép lam utang. Hana rasional utang ngon keumasukan. Nyan bahaya poh droe-droe. Nyan agama geupeugah hareuem utang milék lé nyan. Nyan, hareuem peugah meusit nyoe meunoe. Nyan layanan geutuléh. Meunyoe tateupeue ureueng nyan ureueng baik, ureueng bawa bayeue utang, nyan hareuem mi. Pakon? Kana jeuet karu. Nyan dum bak lôn nyang geusieng siat lôn keudè nyang utang. Apa ti nan keubah péng di keusopan ni na keubah péng. Nyan dum lôn jilakèe lewat utang. Berarti ngon kamu tu, ha? Nanti puji kamu kara, kamu utang. Mai bane juga kamu utang, payah kamu utang lé. Rupanya tetap mium-mium, dia utang. Utama modal keudè, trok kredit moto, trok kredit rumoh. Nyan lé. Iban cit, takonsultasi. Tah masukan, tah muara, hana rasional. Ibi Nabi juga, na Padum droe ureueng nyang paleng hina lam donya. Nyang peurtama ureueng le utang. Nyang bèk beungèh peugah le utang, na beu ingat. Nyang peurtama nyang hina lam donya ureueng le utang, nyang keudua ureueng aneuk yatim, nyang keulhèe ureueng adu domba, nyoe paleng hina. Bèk tanyong nyoe, le that-that, rumoh kaya, rumoh raya, moto kilo, utang pah le, hina. Moto meuseue Alphard. Rumoh gaya dua unoe gaya rumoh bupati. Utang limong triliun, limong triliun utang. Nyan hana nyaman, maka akan rentan dengan penyakit, akan rentan dengan bukon dengan akhirat. Maka rasional. Nyoe peugah lé Nabi Adam, pakon bèk tadeungoe-deungoe haba ureueng inong. Lheueh nyan nyang keulhèe geupeuingat lom, "Hai aneuk, setiap buet lam donya hai aneuk, meunan musyawarah buet. Pakon lôn pajoh boh khuldi? Karena lôn hana musyawarah ngon malaikat. Andai kata na musyawarah ngon malaikat, harôh pajoh boh khuldi. Nyoe hana musyawarah-musyawarah pajoh." Nyan geujrek lam syeuruga. Nyan peugah Nabi Adam, 'oh watèe lheueh pajoh geujrek lam syeuruga. Geuseutôt-seutôt WC. Neukheun lé Allah malaikat, "Ah, malaikat, itanyong bak Nabi Adam, hana WC lam syeuruga. Meunyoe peureulèe neutoh èk lam syeuruga, buka syeuruga." Geupeugah keu syeuruga, "Hei-ho Jeddah, sidroe, hei-ho India, sidroe." Nyan India nyan, nyan donya nyoe, WC Nabi Adam. Nyang geupeugah na tahu, andai kata lam donya nyoe na ureueng nyang teuka bôh. Nyoe lam WC ka, lam WC, cuma na bông-bông droe. Lagèe ureueng sôk jeuem Rolex, bajèe meuhai, geujak lam WC. Ka hana arti. Ya, maka geutanyoe, nyoe ban. Maka meurangkak kubur musyawarah, lam masyarakat musyawarah, lam gampông meunan musyawarah, lam negara meunan musyawarah, peugah rumah ibadah meunan musyawarah. Nyan pih tanyoe jeuet undang-undang negara. Meunan musyawarah, lumpuh meunan musyawarah. Walau nyang peugah nyan jih laén musyawarah jih, nyan hati. Poh 3 malam, bunoe beungoh teuh tabloe minyeuk 5.000, teungoh malam ka poh ka 8.000. Nyan jeuet cit na masalah, karena pokok nyan apa nyang musyawarah lé. Awak ureueng buet musyawarah. Ha? Nyan ilôn dibiyok-biyok. Nyan ka peugah kulai, peugah kula-kula. Bang, kalau minyeuk kan dibiyok, bukan pengontrol badan nyoe. Kau nunggu, poh 3 malam lah. Jeuet cit na kuah. Tu bang bantu negara. Nyoe ban nyoe, meunan ureueng gabuek, meunan musyawarah. Maka abang sekalian, bapak sekalian, droeneuh ureueng nyang ka geubri rezeki lé Allah, beutadeuh nyang boleh putus. Maka nyang seutia nyang seutia geutanyoe, ilmu dan ibadat. Nyang dua perkara, isi anak, harta, hana seutia. Maka lam donya nyoe geutanyoe, pabeh watèe nyang mita ileumèe, lam donya nyoe pabeh watèe ibadat, nyang laén hana seutia. Hana seutia. Maka di Ramadan nyoe tatobat. Ladôm yo, ladôm meunoe, ka na le that desya, upasa woe. Nyoe aturan cit ka lheueh peugah lé Teungku Imum bunoe. Nyoe bèk na ureueng Lhokseumawe nyoe, kota Lhokseumawe nyoe, nyang teungoh lam puasa pajoh bak keudè. Bèk na buka warong. Nyan jeuet. Oh, ilôn Cina, ka geuhoreumat ureueng puasa. Karena ka salah udép roh nan rocek. Kaya peugah lôn Cina. Na duek itam ibadah roh Cina. Mama nunggu lôn Cina awak nyan, nyan dipuasa. Nyan ngom dangong dak ho. Anak dajak Cina itam. Nyoe muboh. Maka geutanyoe abang-abang sekalian, meunyoe beurokon lalè terhadap Allah, nyoe beutôi tobat. Tobat aneuk Adam nyoe manusia, umat Muhammad na hék lé peukara, meunyoe tanyoe berdosa, tinggai dosa. Meunyeusal bèk taulang lé. Meunyeusal bèk tapeubuet dan rencana bèk taulang lé. Lhèe boh syarat tobat geuteurimong lé Allah. Koma teungku sigoe teuk sagai di uroe raya nyoe, tobat nyoe sigoe teuk main chip sagai. Nyoe na awak main chip hana pri lom nyoe. Tapeugah tobat teungku sigoe teuk. Boh kong bangai, ka hék main hana keunong-keunong, sampai ke main lé. Lagèe bak lôn lé, ureueng bloe muntu ka ureueng muda bak lôn lé. Ka tuha-tuha. Ka tuha-tuha, nyang kini nyang tuha-tuha bloe muntu, kalon kupiah hitam di liha tu. Nyoe kayèe nyoe. Nyoe lagi nyang muda. Desa kupiah nyoe ka hilang. Nyoe, nombor kiong mah. Nyoe keu inoe salah, nampak nak kupiah hitam. Nyoe keu inoe, waduh. Nyang ka tuha keu bloe muntu, hana piôh. Geujak ngon jangan, ambil ka hana, hana hana geupike keu agama, geupike keu hasé mantong. Mulai budi geuloe tuntut hana kaya-kaya. Nyoe ka geupiôh, tapi ka geupiôh. Sak lam piai nyan. Tanyoe dari mumpung nyang muda, nyang bèk hana trauma, tuha dan cong di jero. Dan jam nyang nyan mi geutuho lé, hana beureukat lé nèk tuha, rupanya nèk tuha buntu. Jai ilmu geutanyoe. Ya, nyang keumah nyoe, taubat. Peue nyang geutimang lé Allah? Allah geulamati. Nyang keujeuet neupeugah watèe Nabi Allah Isa neupeugah. Watèe Nabi Allah Isa neukheun lé Allah, "Hai Nabi Allah Isa, tajak siat bak gampông, bak saboh gampông, nyan bak gampông nyan na aulia lôn ka dihina manyèt." Karena bak gampông nyan na sidroe aneuk muda cukup brôk akai. Cukup brôk akai. Ibadat hana sapeue, na judi, keudroe cukup brôk akai. Sehingga ureueng gampông ka meunan maté. Ureueng gampông ka meunan, nyang ureueng duek lam gampông ka meunan maté. Mungken ka geukheun buka. Itanyoe bèk dua goe khé. Watèe lahé pih khé, watèe maté pih khé. Wai khé watèe maté, teusiat na buka keudè gob, hai khé. Tapi meunyoe ureueng saleh, watèe maté diklik. Bèk khé. Maka di aneuk muda nyan, gobrok guri, meuninggai dia. Ureueng gampông kok teunang nyan. Musyawarah tu, ubena ureueng gampông musyawarah mandum. Kiban cara nyang aneuk muda nyoe ka maté. Doa nyoe ka geutimong lé Allah, ka maté. Geujaweueb lé tokoh masyarakat, nyoe kok brôk akai masa udép, nyoe bèk tateunom. Ho tamah tiek-tiek lam leumo udép manyèt jih. Tatiek ngon leumo, takeurabèe-keurabèe leumo wah minan, tapi hina manyèt. Ikheun lé ureueng gampông nyan cocok, nampak droe Pak Geuchik. Nyang keu nyan lagèe pendapat nyan Geuchik lôn, nyan lagèe nyan. Hai Geuchik deh. Ya. Ya. Ka aku neuwahyu lé Allah. Hai Nabi Allah Isa, tajak siat bak gampông nyan, na aulia lôn ka hina manyèt. Nyan aulia lôn. Peue Nabi Isa meugeujak, geujak, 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 meurumpok lah ngon tokoh masyarakat. Meurumpok ngon tokoh masyarakat jih. Teuh meurumpok. Ilôn wahyu dari Allah keunoe, nyang bahwa geujak meurumpok aulia, manyèt geuh nyan ka dihina, lé ureueng gampông ka jih lé leumo. Bina ureueng gampông ikheun, "Hai Musa, hai Nabi Allah Isa, pane aulia nyan dikeue lôn?" "Na aulia lôn." Nabi Isa meudaho, Allah geupeugah aulia, ureueng gampông geupeugah ureueng brôk, ho tajak nyoe ka Quran. Udah gawa deh. Ya Allah, kali lôn jak, ya Allah, bak gampông nyan, ya Allah. Droeneuh peugah nyan aulia, teunyata ureueng nyang paleng brôk lam gampông nyan keuh jih. Wajar dihina manyèt, karena ureueng fasèk. Jaweueb lé Allah, "Hai Isa, neudeungoe lé, sabab jih jeuet keu aulia." Memang nyang jipeugah lé ureueng gampông beutôi. Han salah. Nyang jeuet lahé, tapi jeuet ka lôn pamphot. Pakon lôn pamphot? Karena detik-detik keunan abéh umu, na mohon lhèe peukara. Maka siapa pun nyang teumohon lhèe peukara, umat Muhammad dan umat nyang laén akan lôn pamphot. Nyang peurtama, jimohon lé aneuk muda nyan, iklik watèe jih keunan abéh umu. Ya Allah, ya Tuhanku. Ya Allah, lôn hana beudaya lé, ya Allah. Meunyoe barokon lôn maksiet keu Droeneuh, ya Allah. Tapi keu maksiet nyan sangat lôn benci keu maksiet nyan. Tapi lôn maksiet keu Droeneuh, ya Allah. Hai lôn kendalikan kawan nyang buruk, hai lôn kendalikan nafsu dan syaitan. Gara-gara pengaruh dari macam nyoe, ya Allah, sehingga lôn maksiet keu Droeneuh. Tapi cukup benci lôn keu maksiet nyan. Ya Allah, detik-detik terakhir, ya Allah, faghfirli, neupeuampôn lôn, ya Allah. Itu yang pertama. Nyang keudua, ya Allah, ya Tuhanku, lôn tinggai bak gampông ureueng fasèk, lôn tinggai bak gampông ureueng jahé. Tapi, ya Allah, lôn hana lôn ngon ureueng fasèk, hana lôn ngon ureueng jahé, tapi lôn ngon ureueng alim, ngon ureueng saleh. Ya Allah, ya Tuhanku, lôn beureukat lôn ngon ureueng saleh, beureukat lôn ngon ureueng alim. Neubri, ya Allah, detik-detik nyoe, ya Allah, muampôn desya lôn, beureukat lôn ngon ureueng alim. Itu nyang keudua. Nyang keulhèe, ya Allah, ya Tuhanku, lôn ka neubri beureukat, ya Allah, di bidang donya, lôn mudah raseuki, neubri, ya Allah, dan peuampôn lôn, ya Allah, karena lam donya, ya Allah, watèe troh bak lôn ureueng jahé, ureueng fasèk nyang mita deurma bak lôn ngon ureueng alim, han lôn bri keu ureueng fasèk, lôn bri keu ureueng alim. Ya Allah, ya Tuhanku, beureukat lôn mandum ureueng alim. Beureukat lôn mandum ureueng saleh, ya Allah. Neupeuampôn lôn, ya Allah. Maka teurimong ampunan lé Allah. Lhèe peukara jimohon. Neukheun lé Allah Taala, "Hai Nabi Allah, nyan lhèe peukara nyang jimohon." teurimong, ka lheueh teurimong, ka lheueh peuampon desya. Ureueng nyang lheueh peuampon desya, gobnyan aulia. Nabi Isa geupeugah nyan ka beutôi, beudôh jak dilak. Geujak bak rumoh jih. Peugah deuh hai, ka beutôi nyan aulia. Boleh lawan aulia nyang janjan. Nyan aulia nyan. Keunan lé geuh aulia nyang seumayang, nyan aulia sakét. Ulôn ka jeuet keu aulia hana seumayang. Cuma hana jak lé. Nyan lôn ragu keu aulia. Nyan keu aulia lé dah. Karena syariat payah peubuet. Masalah lé syariat peubuet, geubri tarekat lé Allah. Ka mantong cerita lé Nabi Isa. Hai masyarakat, putra nyang kalian turi memang beuna nyang lahé nyoe, tapi ka neupeuampon desya lé Allah. Nyang peurtama, sabab ka peuampon desya lé Allah, karena jih na mohon peungampunan. Detik-detik keuneuk habéh umu, ilakée amphon bak Allah. Karena roh maksiet keu Allah, karena hai kendalikan nafsu, hai kendalikan syaitan, hai kawan-kawan nyang buruk. Dih banci teuhadap desya nyan, tapi ka geutobat lakée mohon bak Allah Subhanahu wa Taala, maka geumat. Nyang keudua, hai masyarakat, jih ureueng kaya, jih ureueng na péng, tapi selalu bantu ureueng alim. Tapi selalu bantu ureueng saleh, beureukat bantu ureueng alim, beureukat bantu ureueng saleh, maka jih mampun desya lé Allah. Lheueh nyan jih tinggai lam ureueng saleh, ureueng saleh. Ngon ureueng pasék, tapi hai ngon ureueng pasék, ngon ureueng alim. Beureukat ngon ureueng alim, beureukat ngon ureueng saleh, jih ka huköm desya lé Allah. Ka keuh beudôh masyarakat jak cok teumé pulang meunoe laén rumoh. Cok teuh laén rumoh bak rumoh, klik teuh mandum. Rupanya aulia ka jih laweue. Ya, ka keuh manoe teuh lam. Manoe glé geudé seumayang, seumayang lakée mak bak waréh. Ka mah nyoe keuh, pikée ureueng nyan kon aulia. Rupanya nyoe ka nyoe aulia nyoe pat saksi nyang geubri Nabi Allah Isa. Ka keuh manoe keumbali, seumayang keumbali. Pakon geupeuampon? Sabab lé peukara. Maka meusi lôn tuan, abang-abang sekalian, teupaklah nyoe, tobat kepada Allah. Walau gohlom le takalon seumayang, gohlom le takalon puasa, nyan teurimong lé Allah. Lagée tasoh ureueng muda-muda, cinta ureueng alim, meungon ureueng alim, bantu ureueng alim, tobat beutôi-beutôi. Bék tabenci ureueng alim, bék takhianati ureueng alim, bék takomen nyang keu ureueng alim. Nyoe alamat murka keu Allah, keu Allah Subhanahu wa Taala. Pakon? Hana cinta ureueng alim. Maka nyoe peue nyoe awak lôh nyoe keumalém hom kili nyoe. Peue nyang kili nyoe, bisa beuria. Timang-timang dawan tu. Tapi nyang cinta ureueng alim, beuna nyoe mustami, mendengar ureueng peue ureueng alim, ka jeuet. Boh tiga. Nyan teungoh buet, teungoh mike keu barang. Na nyang teungoh buet, teungoh troh Cina. Nyoe ka troh keunoe bak gudang kiban. Oh, nyan teubiet Cina bak jalan teungoh buet. Mulai phon geubuet nyan telepon, sampai troh buet nyan. Mana jeuet tu? Tapi ka han berhasil tanyoe ngon jeuet, han berhasil kana fatwa Rusia. Coba cinta ureueng alim. Bantu ureueng alim, nyan keumah lé Allah Subhanahu wa Taala. Masya Allah. Nyang keuh keunan lam kitab Buku Sirus, nyang keuh surah-surah bak nyan, bak api. Keuh nyang surah. Uroe kiamat keunan aneuk muda. Iya aneuk muda nyoe na di ibadat, na maksiet keu Allah. Na maksiet. Jadi malaikat hana mungken, nyoe dah bak aneuk muda nyoe. Tadi lam syeuruga na maksiet, tadi lam neuraka na ibadat. Geutanyong ubak Allah, "Ya Allah, dah bak aneuk muda nyoe, nyan peue tanggong nyoe?" Hai, taeu lé kiban jih peunaik maksiet, maksiet na, ibadat pih na. Meunoe, bèk lé tadi neuraka. Lôn peue sayang keu hamba nyan, itanyong bak aneuk muda nyan, rhot masa udép lam donya jih. Na pernah imat jaroe ulama? Na tom pernah icok jaroe ulama? Beureukat cok jaroe ulama, tamong syeuruga. Itanyong bak aneuk muda nyan, na tom beureukat jaroe ulama? Hana. Jaroe artis, tapi beutôi. Ya, na jaroe ulama, hana pun dosa ka. Lé nyang geutanyong lom. Hai malaikat, lôn itanyong bak aneuk muda nyan. Rhot masa udép lam donya, na tom pernah jak kunjông rumoh ulama, beureukat kunjông para alim ulama, tamong syeuruga. Geutanyong, na ka kujak para ulama? Hana. Hôi kajak, bak rumoh caleg habéh kujak. Asai kamoe milu na bri caleg kujak. Golkar na kujak, PLM na kujak, lhèe ploh nam partai ploh nam baru nyan. Desa pilih hom ni. Jauh aja untung na nyan. Dia lemah lu. Nyan kuman juragan biji. Nyan mumpok insek payah pulo ulang pun. Nyan di lôn na pemilu cit. Kotori meumuléh. Ya, ka troh lôn, lôn na urusan politik cit ureueng nyan. Nyan troh ureueng nyang paleng tuléh-tuléh troh. Nyang klo-klo, nyang tuléh-tuléh troh. Nyang itu saja. Nyan gobnyan asai ka pemilu, ka hana jak ulang lé. Geuanggap nyoe ulang lé. Buat jadi. Jadi, oi, mau pinah, pinah ke, dah dua dia. Nyan, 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 nyan. Maka geutanyoe lé Allah. Itanyong sama muda nyan. Na teuijak bak ahli ulama, bak rumoh ahli ulama, beureukat bak ahli ulama, dapat syeuruga. Hana. Dok geutanyoe lah. Aneuk muda, lam donya nyan, na dong peunah ka pajoh khauri saboh idang ulama. Beureukat pajoh khauri saboh idang ulama, uroe nyoe ka hana muda tamong syeuruga. Na ka pajoh bu ngon ulama? Hana. Luput dai. Sudah geutanyoe lah. Hai muda hai. Lam donya nyan, na pernah na ulama, na gampông kah, bak gampông kah, na geuduek ulama. Beureukat na ulama bak gampông kah, tamong syeuruga. Na, hana. Sapeue dah, gampông nyan hana para ulama. Nyan geutanyoe lah, boh kah hai aneuk muda hai. Boh bukan nyang hana. Ikah nan na saban nan ulama. Toh na itu, peugah deungon malaikat di dia. Karena ulama tahu cit na pihak kalau mungkin. Jadi, mungkin di tahun tadi, karena boh ayah, karena ayah umat itu, boh lagi ya. Peugah dia, andai kata aneuk muda na mampu sama dengan ulama, kah tamong syeuruga, pakat nan pakai ulama. Nyang kini tanyoe sunat boh nan lagèe na ulama. Sunat boh nan lagèe Nabi-nabi, sunat boh nan Abdurrahman. Abdurrahman, nyan sunat di bangsa nama Allah, nama Nabi. Nya, Muhammad, Ahmad, rupo jih taboh. Nama Nabi le, taboh nan sunat, boh nan lagèe para ahli ulama, lagèe para nabi, awai geuhôi singoh uroe kiamat. Nya, nyang diboh nan, biar watèe taboh nan aneuk, ya ubat nunggu. Tanyong nyan, na lagèe nan Nabi, tapi watèe ka na Nabi singoh, bu lagèe Nabi peubuet. Teuta Muhammad, toh jih bara, padum, padum boh kawin Muhammad, na jeuet dah ka. Kon jeuet teuntèe, padum tamat Quran bak Muhammad keu Arab. Jadi gara-gara Muhammad nyan, Muhammad laén boh, boh, boh nan. Nyang na. Lé nyan teuntèe lah. Aneuk muda hai. Nan hana saban ulama, ka duek hana saban ulama, peutanyong bak ka. Na cinta ulama? Ijaweueb lé aneuk muda nyan, hana. Andai kata hai aneuk muda hai lam donya nyoe cinta ulama, beureukat kata cinta ulama, geutamong syeuruga lé Allah. Tapi apa hana cinta? Ka aneuk muda hana cinta ulama. Nah, keu tanyong terakhir. Aneuk muda terakhir tanyong. Nyoe meunyo hana terakhir nyoe, nyoe hana lé tanyong. Kah geutan rota. Tanyong yuk. Tanyong terakhir. Hai aneuk muda hai. Lam donya gata hai aneuk muda hai. Kah na cinta ulama. Ureueng nyang geusayang lé ulama, ureueng nyang cinta ulama, na ka cintai? Ijaweueb lé aneuk muda nyan. Oh, nyan, nyan na, laén hana. Nyang na terakhir nyoe. Meunyoe meunan gata aneuk muda, beureukat cinta keu aneuk murit ulama, beureukat cinta keupada kawan-kawan ulama, uroe nyoe kah aneuk muda tamong syeuruga. Pakon? Gara-gara para ahli ulama. Artinya, gara para ahli ulama, meungon ulama, gaséh ulama, masuk syeuruga. Nyoe ban geupeugah lam kitab nyan. Maka Bapak sekalian, adik-adik sekalian, cobalah geutanyoe dalam pertemuan yang berbahagia ini, pada kesempatan yang berbahagia ini, dalam waktu singkat, marilah hari ini kita cinta para ulama. Marilah geutanyoe uroe nyoe cinta ulama. Meunyoe tajak meunoe ileumèe nyang seumang-seumang mungken, hana mungken lé. Tapi apa nyang berkesempatan emas geubri lé Allah, gaséh ulama, cinta ulama. Akhir-akhir ini, Bapak media di mana-mana, HP, mandum dicaci para ulama. Walau bukan warga Aceh, tapi berada di luar Aceh, nyan tanyoe bèk tadukung, nyan program-program jahiliyah nyang dicaci para ulama. Maka tadukung para ahli ulama. Artinya, cinta ulama. Maka bèk ngeh-ngeh ulama. Walau bagaimanapun, kadang-kadang politik pada pandangan ngon para ahli ulama, nyoe bèk tacaci. Nyoe hana can lé ulama Aceh nyoe, karena partai droe. Ya, nyoe pun sang nyoe, partai nyoe. Ya, nyoe, nyoe bèk tacaci. Cinta ulama. Maka cit pih ureueng muda mandum, sesuai lagèe agenda nyang tabahas tadi, lôn tuan bri keuhôi peukheun piôh bak lôn jak, bak lôn duek bak deungon-deungon meunoe bah. Nyang mulai nyoe moto nyoe pat peukheun limong plang jaga nyoe ploh rugoe lam kondisi lôn pun sehat deungon. Maka Bapak sekalian, mak-mak mandum nyang na mak ataupun aneuk muda mandum, Doa keu lôn tuan, sehat walafiat. Dalam kesempatan ini, nyoe kheueh mungkin nyang dapat sampaikan, di mana ada kekurangan dalam penyampaian tuan, nyoe lakèe meu'ah beri tetap. Dan hadirin adik sekalian, persiapan geutanyoe untuk menuju bulan Ramadan, bersiap batin, tobat, bersiap lahé dengan ilmu, mudah-mudahan puasa geutanyoe geubri berkah lé Allah, masuk syurga, menjadi pangkat takwa geutanyoe di akhé Ramadan. Pakon? Tapuasa dengan konsep ilmu, tapuasa dengan konsep syariat. Maka pada kesempatan ini, nyoe kon terakhir ngon lôn, kadang-kadang pat nyang meurumpok di mana ada berjumpa, nyang teugor lôn tuan. Karena lôn tuan nyoe termasuk warga Aceh Utara, tinggal lôn tuan di Bayu. Mantong na meunci bandua geuh, mantong jak tuwö seumawe. Maka di mana ada berjumpa, peu kheueh inoe Aceh Utara atau di Bireuen atau di Simpang Mamplam, nyoe jeuet neumeurumpok neuteugor sapa, walau lewat HP, lewat media, nyan jeuet tanyong peurtanyaan. Ha, kan, lewat media. Cuma lôn peugah ureueng bangkung, peue na peurtanyaan hana, mungkin nyoe watèe nyang membatasi, ya, kita mungkin lain kali kita dialog. Kiban na peugah peurtanyaan? Hana? Ha, nyang peugah tengok tu. Ya, tanyong, nyang. Ha? Ya, jadi, hotel jak-jak dan tanyong dulu, Pak. Ya, tidak ada cocok ikut. Ya, kan? Enggak, ini tanya ikut, hai saja. Engkau ikut, engkau mana kali nyong saya bukan tu, saya tolong habis engkau ikut. Ha? Ha. Ya, maka, ya, nyan kheueh nyang lôn sampaikan, lôn tuan malam nyoe hanya sekedar guna bukan pertemuan yang biasa. Mudah-mudahan yang pertemuan nyoe menjadi pertemuan yang di surga Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, sekedar informasi, lôn tuan, lôn peudong dayah di Simpang Mamplam. Di Kop Dayah Simpang Mamplam. Nyang rukon bersama abang lôn, blah ngon, inoe ka lôn buka baru, yaitu blah wie, di Kop Dayah Simpang Mamplam, 70 meter dari Jalan Medan Aceh. Jadi, meunyo apabila ureueng woe keudeh, ureueng neujak, nyan jeuet neujak. Tapi baru na balè saboh meureuti, cuma meunyo dikeudi na bantuan seudeukah na meuhoba, nyan na meuhoba, kan? Nyan jeuet ba keudeh. Kadang na ureueng nyang meuhoba seudeukah, mungkin pada buka, kan? Ya, kan? Ya, maka, awak sekalian, doa mungkin kali unoe, atau untuk memberkat, mungkin tengok, atau dengan Fatihah, dengan berkat keudè tanyoe, berkat usaha tanyoe, dengan berkat dan berkat baca Fatihah nyoe, dan berkat acara nyoe, bèk tajak u haji, sukses bak berkat, bèk lé saling iri, saling menghantam, tapi sama-sama mencari jembatan kepada akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Nyoe takheun Al-Fatihah. أجمعين الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.